ကံစားတတ်ညံ့သူ၊ အချုပ်အနှောင်ခံရသူ၊ တာရှည်စွာခံရပြီး မလွတ်ကင်းသူ၊ အင်းတိုက် အင်းတိုက် နတ်တိုက် စုန်းတိုက် ဂွေးတိုက် ဖုတ်တိုက် အတိုက်ခံရသူ၊ အပြိုင်အဆိုင်ရှိသူ၊ ရောဂါအနာမပျောက်ကင်းနိုင်သူ၊ ဆေးမတွေ့သူ၊ ခြောက်လှန့်ခံရသူ၊ ဝိုင်းပြီးအနှိပ်စက်ခံရသူ၊ အနှိမ်ခံရသူ၊ တစ်အိမ်သားလုံးအဆင်မပြေသူ၊ စီးပွားဥစ္စာနိမ့်ကျသူ၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးမတက်တတ်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်လိုခြင်း၊ တစ်အိမ်သားလုံးရောဂါကျရောက်ခြင်း စသည်များကို ဤဂါထာကိုနာကြားခြင်းဖြင့် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ကဲ ဆက်ကြရအောင်။ Tametha dīgho madhurito panāpatutūpi, idaṃ tivi bhuvi tuvi kako kako namāmahaṃ. Mārasenā vigatassa jinatta sukhasāyino, tejobalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Nānāguṇavisesassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahatā saddamaṅgalamāthu no, sabbaññutaadhikāyassa dhammakāyassa satthuno. Sakkaccagocarasāpi gocaraseva puriyā, tejobalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Yūpakāya siddhisatta nimisatta mahesino, dhammasāvatthuno cagge devānaṃ sugatāpati, tejobalena mahatā saddamaṅgalamāthu no. Likhitvā mānuse deve mocetvā ca devake, saṅghāre pajahehaṃ nibbutassa mahesino. Mahāsenānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgasāsanassapi navalokuttaradhammassa ca, sabbapāpapavāhena sabbamaṅgalamāthu no. Mahātoliyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino, pahīnā sabbapāpassa sīlādikhandhadhārino. Mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Pātāle bhūtale ākāse devā yakkhā pisācakā, viccādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍā rakkhasā, sabbesāmānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Iccevamuppātā santi yo vadeyyā suṇeyyā vā, vijeyya sabbapāpāni vuttatiñca bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu.